Oke, Bapak yang ada di surga, terima kasih buat pagi hari ini Tuhan. Hari yang sungguh indah Tuhan, kami melihat salju kemarin, semuanya putih-putih bagaikan salju. Kau telah cuci bersih dosa-dosa kami seputih salju Tuhan. Terima kasih untuk kuasa darah-Mu yang kudus. Kau telah membenarkan kami, menyucikan kami, memberi kami tempat dalam kehidupan-Mu Tuhan, di dalam kerajaan surga, kehidupan yang kekal. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur untuk semua yang telah Kau sediakan untuk kami. Semua berkat-berkat yang telah kami terima, tahun-tahun yang telah lewat, dan yang sudah Kau sediakan juga buat tahun ini Tuhan. Tahun berkemenangan Tuhan, karena kami selalu lebih dari pemenang. Terima kasih Tuhan, kami mau menyambut semua berkat-Mu Tuhan di tahun ini. Dan kami makin dekat dengan Kau, di dalam hadirat-Mu kami hidup, berjalan, dan mengalami semuanya Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus, dengan kuasa Roh Kudus dan urapan Roh Kudus, kami mau bersatu hari ini Tuhan, menyembah, bersyukur kepadamu, di dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Hear our song. Ancient of heaven, may your glory fill the earth as the waters cover the sea. Seize our heart and remove anything that is standing in the way of coming to you today. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. And though we are few, we're surrounded by many who have crossed that river before. And this is the song we'll be singing forever. Holy is the Lord. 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 Holy
our song as it rises to heaven. May your glory fill the earth as the waters covers the sea. See our hearts and remove anything that is standing in the way of coming to you today. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray. Though we are few, we're surrounded by many who have crossed that river before. This is the song we will be singing forever. Holy is the Lord. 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 Holy the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Yahweh von mein Head, Christ up in my heart. You will learn for to hate. Mein heart is full on Zah. En ken to hear ben hoor. En ik behoor zu. Mijn aanbidding is slechts voor u. Laat ik ook denk of u. En ik hang door de poorten met een loflied. En die ontmoeten deze dag. En ik geef u alle hoop toe en heb altijd naar u op. Ik prijs uw naam, God van de eeuwigheid.
juichen voor u mijn Heer, met blijdschap in mijn hart. Toeteren door u Heer, mijn hart is vol ontzag. Ik ken u Heer, ben God, en ik behoor u toe. Mijn aanbidding is slecht voor u, wat ik ook denk of u. En ik ga door de poorten met een loflied, want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik zing u alle lof toe, hef mijn handen naar u op, ik prijs uw naam, o Vader eeuwig. En ik ga door de poorten met een loflied, want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik zie u alle lof toe, hef mijn handen naar u op, ik prijs uw naam, God Vader eeuwigheid. Want de Heer is goed, zijn goed en tierenheid is tot de eeuwigheid. Amen. Want de Heer is goed, zijn goed en tierenheid is tot de eeuwigheid. Amen. Ja, de Heer is goed en liefde en zijn trouw zijn tot de eeuwigheid. Amen. En ik ga door de poorten met een loflied, want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik zing u alle lof toe, hef mijn handen naar u op, ik prijs uw naam, God van de eeuwigheid. En ik ga door de poorten met een loflied, want ik wil u ontmoeten deze dag. En ik zie alle lof toe, ik hef mijn handen naar u op, ik prijs uw naam, van de eeuwigheid. Ik prijs uw naam, van de eeuwigheid. Ik prijs uw naam, van de eeuwigheid. Ik wil zingen voor de Heere, mijn grote overwinnaar. Hij is mijn God en ik zal hem prijzen. Ik wil zingen voor de Heere, hij is mijn grote overwinnaar. Hij is mijn God en ik wil hem prijzen. Mijn sterke beschermer, hij kwam mij te hulp. Overwinnaar, hij is mijn God en wil ik eren. Overwinnaar, machten in de strijd verheven. Overwinnaar, zijn naam is hier, hij is een kruisheld. Overwinnaar, machten in de strijd verheven. Ik wil zingen voor de Heere, onze wegen in zijn hand. Mijn
verlossen en ik zal hem prijzen. Ik wil zingen voor de Heere, Hij verplettert elke man. Hij verlossen en ik zal hem prijzen. Mijn sterke beschermer, Hij kwam mij tegemoet. Overwinnaar, Hij is mijn God en wil ik eren. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Overwinnaar, zijn naam is hier, Hij is een krijgsheld. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Mijn sterke beschermer, Hij kwam mij tegemoet. Overwinnaar, Hij is mijn God en wil ik eren. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Overwinnaar, zijn naam is hier, Hij is een krijgsheld. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Ik wil zingen voor de Heere, mijn grote overwinnaar. Hij is mijn God en ik zal hem prijzen. Ik wil zingen voor de Heere, Hij is de grote overwinnaar. Hij is mijn God en ik zal hem prijzen. Mijn sterke beschermer, Hij kwam mij tegemoet. Overwinnaar, Hij is mijn God en wil ik eren. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Overwinnaar, zijn naam is hier, Hij is een krijgsheld. Overwinnaar, machten is de strijd overheven. Overwinnaar, Hij is mijn God en wil ik eren. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Overwinnaar, zijn naam is hier, Hij is een krijgsheld. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Mijn sterke beschermer, Hij kwam mij tegemoet. Overwinnaar, Hij is mijn God en wil ik eren. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Overwinnaar, zijn naam is hier, Hij is een krijgsheld. Overwinnaar, machten in de strijd overheven. Overheven, overheven. Kami menyanyikan kemenangan-Mu Tuhan, sebab Engkau adalah kemenangan kami. Bukan oleh kuat dan gagah kami, tapi oleh Roh-Mu. Dan Engkau yang berjanji, dan Engkau senantiasa menepati.
ongeëvenaarde kracht in uw grote naam, Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam, Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam, Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in ons grote naam, Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Voor eeuwig is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Voor eeuwig is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in ons grote naam, Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Naam boven alle namen. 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 Jezus, naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Hoogste Heer. Naam boven alle namen. Hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam, Jezus overwinnaar.
Jezus overwinnaar. Ongeëvenaard de kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Ongeëvenaard de kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Segala pujian bagi anak domba yang bertata di atas segalanya. Biarlah kemuliaan Allah memenuhi seluruh bumi, setiap lutut bertelut, lidah mengaku Yesus Raja, segala Raja. Segala pujian bagi anak domba yang bertata di atas segalanya. Biarlah kemuliaan Allah memenuhi seluruh bumi, setiap lutut bertelut, lidah mengaku Yesus Raja, segala Raja. Segala pujian bagi anak domba yang bertata di atas segalanya. Biarlah kemuliaan Allah memenuhi seluruh bumi, setiap lutut bertelut, lidah mengaku Yesus Raja, segala Raja. Dia yang berkuasa, Dia yang bertata, memerintah segalanya. Agung namanya, layak dipuja, mulia selamanya. Dia yang berkuasa, Dia yang bertata, memerintah selamanya. Agung namanya, layak dipuja, memuja selamanya. Dia yang berkuasa, Dia yang bertata, memerintah selamanya. Agung namanya, layak dipuja, mulia selamanya. Berada saja Dia yang bertata, memerintah selamanya. Agung namanya, layak dipuja, mulia selamanya. Segala pujian bagi anak domba yang bertata di atas segalanya. Biarlah kemuliaan Allah memenuhi seluruh bumi, setiap lutut bertelut, lidah mengaku Yesus Raja, segala Raja. Segala pujian bagi anak domba yang bertata di atas segalanya. Biarlah kemuliaan Allah
memenuhi seluruh bumi. Siap lutut bertelut, lidah mengaku, Yesus Raja segala Raja. Siap lutut bertelut, lidah mengaku, Yesus Raja segala Raja. Siap lutut bertelut, lidah mengaku, siap lutut bertelut, lidah mengaku, siap lutut bertelut, lidah mengaku, siap lutut bertelut, dan lidah mengaku, Yesus Raja segala Raja. Amin. Amen. Halleluja. Vader in de hemel, dank u voor deze morgen, Heer. Bapa di surga, terima kasih untuk pagi hari ini Tuhan. Dank u voor verse openbaringen in onze harten, in onze gedachten, Heer. Terima kasih untuk pewahyuan yang baru di hati dan pikiran kami Tuhan. We hebben u zo hard nodig, Heer. Vooral in deze momenten, deze tijd van het jaar. Kami sangat membutuhkan Engkau Tuhan, terlebih di saat-saat ini Tuhan. Het is alleen met u, Heer, dat we alles kunnen overwinnen. Hanya dengan Engkau kami bisa menjadi pemenang dari segalanya. Wilt u ons leiden, Heilige Geest? Mari tuntun kami ya Bapa Roh Kudus. Deze morgen spreek tot onze harten, Heer. Pagi hari ini mari bicara ke hati kami semua Tuhan. Uw salving over mijn hart, over mijn gedachten, Heer, dat alleen uw woord gesproken wordt, Heer. Urapan-Mu mengalir memenuhi hati dan pikiran kami, telinga kami, sehingga hanya perkataan-Mu lah yang diperkatakan. In Jezus' machtige naam. Dalam nama Tuhan Yesus yang berkuasa. Halleluja. Selamat pagi. Goedemorgen. Ik ben blij dat jullie allemaal al wakker zijn. Saya senang kita semua sudah bangun. Zijn er nog mensen die het te vroeg vinden om 10 uur? Apa ada yang mungkin masih jam 10 masih terlalu pagi? Ik bedoel mensen die nu niet aanwezig zijn. Oh, maksud saya masih ada orang yang belum hadir saat ini. Omdat het te vroeg is. Karena terlalu pagi mungkin. Maar prijs de Heer, we gaan God laten spreken op deze morgen. Tapi puji Tuhan, mari kita biarkan Tuhan yang berbicara saat ini. Zoals jullie weten, in het christelijke wereld, het gaat allemaal om geloof. Seperti yang kita semua tahu, di dunia kekristenan semua berbicara tentang iman. Geloof in de genade van God. Iman terhadap anugerah Tuhan. Want zonder genade hebben we ook geen geloof. Karena tanpa anugerah kita juga tidak bisa punya iman. We willen deze morgen spreken over Bijbelse geloof. Pagi ini kita mau bicara mengenai iman secara Alkitab. Er zijn zoveel soorten van geloof in de wereld. Begitu banyak macam iman di dunia ini. Je zegt gewoon tegen je vrienden, ik geloof het wel.
Kadang kita bilang kepada teman kita, "Oh, saya percaya kok." Ja, ik geloof wel dat die het zal doen. Saya percaya kok kalau dia pasti akan melakukannya. Ik geloof het wel dat ik het zal hebben. Saya percaya kalau saya pasti akan bisa punya sesuatu. Maar het geloof die je zegt, is dat echt gebaseerd op Bijbelse waarden? Tapi iman atau kepercayaan yang kita ucapkan itu harusnya berdasarkan terhadap norma-norma dari Alkitab. We willen deze morgen van Jezus leren wat echte geloof is. Kita mau belajar pagi hari ini dari Tuhan Yesus apa arti iman dan kepercayaan yang sesungguhnya. Laten we naar Markus 11, vers 24 gaan. Mari kita buka Markus 11 ayat 24. We lezen daar. Wacht, ik ga even in mijn Bijbel lezen, want het is klein. Jezus zegt hier, daarom zeg ik u, al wat gij bidt en begeert, gelooft dat gij het hebt ontvangen en het zal geschieden. Yesus bilang di sini, "Karena itu aku berkata kepadamu, apa saja yang kamu minta dan doakan, percayalah bahwa kamu telah menerimanya, maka hal itu akan diberikan kepadamu." Jezus leert ons om te geloven en te ontvangen. Jadi Tuhan menuntun kita untuk bisa percaya dan untuk punya iman telah menerimanya. Want als je gelooft, dan moet je ook ontvangen. Karena kalau kita sudah beriman, maka harusnya kita sudah menerimanya. Als je niet ontvangt, dan zit je nog in twijfel of in een hoop met onzekerheid. Kalau kita belum menerimanya, itu berarti kita masih ada dalam suatu kebimbangan atau masih dalam suatu kepercayaan, tapi ada kebimbangan di situ. En God zegt, wanneer je twijfelt, denk niet dat je het zal ontvangen. Dan Tuhan bilang, saat masih ada kebimbangan, jangan pikir bahwa engkau akan menerimanya. Dus alles wat wij zouden moeten ervaren, moeten we erin geloven en ontvangen. Jadi kita harus belajar bahwa apa yang sudah kita imani, kita akan menerimanya. Ontvangen hier komt van het woord, een Grieks woord, lambano. Menerima itu datang dari bahasa Ibrani, Yunani, yang lambano. Dit is een belangrijk woord. Ini adalah suatu kata yang penting. Lambano betekent dat je grijpt naar iets. Lambano itu artinya bahwa kita mengambil sesuatu. Dat je met geweld naar iets grijpt. Jadi dengan suatu kekuatan yang besar yang mengambil sesuatu. Dat je echt serieus ontvangt. Dan secara sungguh-sungguh serius kita menerimanya. Dus het is niet zo dat je zegt, ja, het zal wel gebeuren, maar je gaat echt in geloof grijpen naar wat je gelooft. Jadi jangan cuma bilang, pasti saya akan menerimanya deh. Tapi kita harus benar-benar serius percaya bahwa kita akan mengambil itu, menerimanya. Onthoud dit woord, want dit is een zeer belangrijk woord. Jadi ingat kata ini karena ini sangat penting.
Dus als we terug naar Markus 11 gaat, Kalau kita kembali ke Markus 11 tadi, dus het zegt, alles wat je bidt en vraagt en begeert, di situ dikatakan apa yang kamu doakan dan minta, alles wat je verlangt, apa yang kamu rindukan, heb geloof en doet het alsof je het al ontvangen hebt. berimanlah dan berbuatlah seperti engkau sudah menerimanya. En het zal geschieden. Maka itu pasti akan terjadi. We gaan nog een ander woord tonen aan jullie. Johannes 5, Handelingen 1, vers 8. Kita buka lagi di Kisah Para Rasul 1 ayat 8. Dat is over de uitstorting van de Heilige Geest. Ini bicara tentang pencurahan Roh Kudus. Maar gij zult kracht ontvangen wanneer de Heilige Geest over u komt. En gij zult mijn getuigen zijn te Jeruzalem, geheel Judea, Samaria, tot de uiterste der aarde. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Gij zult kracht ontvangen. Ontvangen hier is hetzelfde woord lambano. Jadi kamu akan menerima kuasa. Kuasa sama artinya dengan kata tadi, yaitu lambano. Daarom zien we, ondanks dat we gezalfd zijn, de Heilige Geest ontvangen hebben, dat we soms geen kracht hebben, omdat we geen lambano doet. Jadi kadang kita lihat walaupun kita sudah diurapi, tapi kadang kita tidak bisa menerimanya karena kita tidak punya arti kata yang serius dari lambano tadi. Dus God heeft ons al kracht en autoriteit gegeven, maar we moeten lambano doen. Jadi Tuhan sudah memberikan kita kuasa dan otoritas, tapi kita harus punya kata lambano itu. Lambano, dat betekent dat je echt gaat grijpen naar wat je al gegeven is. Jadi lambano itu berarti bahwa kita benar-benar mengambil dan menerima apa yang sudah seharusnya kita terima itu. Een ander woord is in bezit nemen wat God al voorzien heeft. Dengan kata lain, menjadi pemilik dari apa yang sudah Tuhan siapkan buat kita. Zoals je weet, toen in de tijd van Josua, God zegt, neem het beloofde land in bezit. Seperti waktu di cerita Yosua, Tuhan bilang, ambillah tanah yang sudah aku persiapkan untukmu. In bezit nemen, grijpen, met geweld ontvangen. Jadi dudukilah dan ambil dengan tangan, dengan penuh kuasa, semua yang sudah harusnya kita punyai. En we weten in de tijd toen van die 12 verspieders, 10 verspieders waren gestuurd geweest om het beloofde land te verkennen. Dan kita tahu ceritanya waktu ada 12 atau 10 pengintai yang diutus untuk mengintai negeri Kanaan itu. En ze zagen allemaal reuzen en de banaan is super groot en het is onmogelijk om het bezitte land binnen te gaan. Dan para pengintai ini mereka melihat orang-orangnya besar-besar kayak raksasa, jadi kayaknya nggak mungkin banget deh untuk bisa menduduki tanah yang sudah dijanjikan itu. Maar 2 mensen, Joshua en Caleb zagen iets anders. Tapi ada 2 orang, yaitu Yosua dan Kaleb, mereka memandang dengan cara yang lain. Blijkbaar hebben ze het begrip lambano in hun harten.
Dan mereka sepertinya punya pengertian tentang lambano itu di dalam hati mereka. Dat ze niet naar de omstandigheden kijken, maar dat ze met geweld geloven en ontvangen wat God beloofd heeft. Tapi mereka penuh dengan kepercayaan, dengan penuh kuasa, menerima dan memiliki, mengambil apa yang sudah Tuhan janjikan itu. Een ander woord, Johannes 1, vers 16. Jadi dengan kata lain juga ada di Yohanes 1 ayat 16. Uit zijn volk hebben we allen ontvangen, zelfs genade op genade. Karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Ontvangen hier is ook lambano. Dan kata menerima di sini itu juga sama artinya dengan kata lambano tadi. God heeft ons genade op genade gegeven. Tuhan itu dengan kasih karunia demi kasih karunia sudah memberikan kepada kita. God heeft ons zegen na zegen gegeven. Berkat demi berkat Tuhan sudah berikan buat kita. God heeft ons gunst na gunst gegeven. Perkenanan demi perkenanan sudah Tuhan anugerahkan buat kita. Maar kunnen we dit ontvangen? Tapi pertanyaannya, apa kita bisa menerima semua ini? Wij geloven het wel, Memang kita percaya, tapi maar kunnen we ontvangen? apakah kita bisa menerimanya? Hebben we het ontvangen? Apa kita sudah menerimanya? Grijpen we ernaar? Apa kita mengambil itu? Nemen we in bezit wat God alles beloofd heeft? Apa kita sudah memiliki, sudah menduduki semua yang Tuhan anugerahkan buat kita? Want Gods belofte moet je ontvangen. Karena janji Tuhan itu harusnya kita terima. Het gaat niet zomaar spontaan gebeuren, maar we moeten erin geloven en grijpen ernaar. Itu semua nggak akan terjadi begitu saja, tapi kita harus beriman, percaya, dan mengambilnya dengan kuasa. Zelfs met geweld. Met geweld betekent niet gewelddadig, maar met geweld, met echt uit je diepste van je hart grijpen naar zijn beloften. Kuasa ini bukan berarti kuasa dengan begitu saja dengan kemarahan atau nggak benar melakukannya, tapi kuasa yang muncul dari hati kita yang paling dalam. Als je een auto in de garage hebt. Misalnya nih, kalau kita punya mobil lagi di garasi. En je gelooft wel, ik heb een auto, ik heb het gezien. Dan kita percaya bahwa kita punya mobil itu ada di garasi. Maar je gebruikt het nooit. Je gebruikt het nooit. De machine is nooit aan. Tapi mobil ini nggak pernah kita pakai, mesinnya nggak pernah dihidupkan. Je gebruikt die auto niet. Dan kita nggak pernah pakai mobil ini. Dat is precies geloof zonder daden, dat is 0,0. Itu seperti iman tanpa perbuatan yang artinya 0,0. Het geloof is pas effectief als je ook in daden omzet. Iman itu akan benar-benar efektif, benar-benar bekerja saat kita melakukannya. Geloof is pas in werking als je ernaar grijpt. Iman itu akan benar-benar bekerja saat kita mengambilnya, meraihnya. God heeft je een auto gegeven, maar je gebruikt het niet, dan is dat nutteloos, toch? Sama ceritanya kalau kita punya mobil tapi nggak pernah make, itu kan nggak ada artinya, nggak ada gunanya. Hetzelfde als je een heleboel kleren hebt in je kas, maar je
Je doet de kast niet open en de kleren aandoen. Kayak kalau kita punya banyak baju di lemari, tapi lemarinya nggak pernah dibuka, bajunya nggak pernah dipakai, ya nggak ada artinya punya baju banyak. We moeten de kast open doen en kleren aandoen. Jadi yang harus kita lakukan adalah buka lemarinya, ambil bajunya, lalu pakai. Ook wat betreft eeuwig leven. Juga sama artinya dengan hidup yang kekal. God heeft gezegd, ik ben gekomen om je leven en leven in de eeuwigheid te geven. Tuhan sudah bilang, saya datang untuk bisa memberikanmu hidup yang kekal. Leven in overvloed. Kehidupan yang penuh berkat. Je gelooft erin, Dan kita percaya akan perkataan ini, maar je ontvangt het niet. tapi kita belum menerimanya. Ontvangen betekent dat je niet meer twijfelt, ja, ben ik gered, ben ik een kind van God of ben ik een crimineel? Menerima ini dengan kata lain, tidak punya lagi keraguan apakah saya sudah diselamatkan, apa saya sudah bukan seorang pendosa lagi. Als je steeds voortdurend rondloopt om te zeggen, ik ben een zondaar, ik weet niet of ik de hemel binnen zal gaan, dat is geloven zonder ontvangen. Jadi kalau kita masih tetap berputar-putar dengan punya pikiran, masih bertanya-tanya apakah saya sudah diselamatkan atau enggak, itu sama kayak menerima iman tapi tanpa ada perbuatan. We moeten een openbaring hebben over dat woord lambano. Jadi mari kita usahakan punya pewahyuan tentang kata lambano tadi. Hoe meer je openbaring hebt over het woord lambano, hoe meer je de beloften van God gaat zien in je leven. Semakin kita lebih dibukakan tentang arti lambano itu, akan semakin lebih banyak lagi kita bisa melihat dan menerima apa yang sudah Tuhan janjikan buat kita. Want het woord van God zegt, alles heb ik al gegeven aan jou, aan jullie, aan ons. Karena di Alkitab dikatakan bahwa Tuhan bilang, saya sudah memberikan semuanya kepadamu. Alle geestelijke zegeningen. Semua berkat-berkat ilahi. Alles wat je nodig hebt, heb ik gegeven. Semua yang kamu butuhkan sudah saya berikan. En waarom zien zoveel mensen nog niet al die beloften van God? Jadi kenapa masih banyak sekali orang yang belum melihat janji Tuhan ini? Omdat ze niet in een Bijbelse geloof wandelen. Karena mereka belum berjalan di dalam iman secara Alkitabiah, secara keilahian. Want Jezus zegt, alles wat je gelooft, ontvang. En het zal geschieden. Karena Yesus bilang, semua yang sudah engkau imani, itu akan engkau terima dan terjadi. Dus doe alsof je het aan ontvangen hebt. Jadi marilah percaya sepertinya bahwa engkau sudah menerimanya. Als God belooft, ik zal je altijd voorzien in al je behoeften. Jadi kalau Tuhan udah janjikan bahwa Dia akan memenuhi semua yang kita butuhkan. En je zit in een bepaalde tekorten. Dan saat ini mungkin kita masih ada dalam beberapa hal yang masih kurang. Er zijn dingen die je nodig hebt, maar die je nog niet hebt. Ada beberapa hal yang masih kita butuhkan, tapi belum kita punyai, belum terima. Wel, dan moet je geloven en lambano doen. Grijpen met geweld. Harusnya kita punyai percaya kata lambano tadi bahwa hal itu udah kita terima, udah menjadi milik kita. Dat wil zeggen, je moet strijden, de strijd van het goede geloof. Dengan kata lain, kita harus berusaha dengan iman yang benar-benar baik. Dat wil zeggen dat de belofte van God, dat je in je hart inprent, geloven, ontvangen
en erin wandelen. Dengan kata lain juga, kita harusnya menerima janji Tuhan itu, menaruhnya di dalam hati kita, menanamkannya di hati kita, dan kita percaya bahwa kita sudah percaya, menerima, dan kita berjalan di dalam apa yang kita imani ini. Dit is wat Jezus gedaan heeft hier op aarde. Hij gelooft, hij ontvangt en hij wandelde. Dan itulah yang dilakukan Yesus waktu dia di dunia, dia percaya, dia terima, dan dia berjalan di imannya ini. En al die wonders die hij verricht heeft, dat is geloven en ontvangen. Dan semua keajaiban yang dia lakukan itu karena dia percaya dan dia menerimanya. Laten we Johannes 15 vers 7 lezen. Mari kita buka Yohanes 15. Ayat berapa ya, Om? 7. Ayat 7. Ayat 7. Indien gij in mij blijft, zegt Jezus, en mijn woorden in u blijven, vraag wat gij maar wilt en het zal u geworden. Jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Als Jezus zegt, indien gij in mij blijft en mijn woorden in u blijven, Jadi kalau Yesus bilang, jikalau kamu tinggal dan di dalam aku dan firman-Ku di dalam kamu, hij zegt eigenlijk met andere woorden, wandelt in het bovennatuurlijke. dan dengan kata lain, sebenarnya Tuhan Yesus bilang, berjalanlah di atas Supranatural. kekuatan, ya, berjalanlah dalam supranatural kamu. Dus wandelt in een geloof die bovennatuurlijk is. Jadi berjalan di atas kekuatan alami kita, berjalan dalam kekuatan supranatural lah. Wandelt in de kracht van de Heilige Geest. Berjalan dalam kekuatan dari Roh Kudus. En ontvang al zijn beloften. Dan terima semua janjinya. Dus ziet wat het resultaat is. Indien gij in mij blijft, mijn woorden in u blijven. Dus indien wij bovennatuurlijk blijven, vraag maar wat ge wilt en het zal u gegeven worden of zal u geworden. Jadi kalau kita berjalan di atas kekuatan natural kita, berjalan dalam kekuatan supranatural, maka kita akan menerima apa yang kita minta. Dus Gods belofte ervaren in ons leven is niet zo moeilijk. Jadi janji-janji Tuhan itu harusnya kita bisa mengalaminya tanpa ada kesulitan. En Gods belofte is altijd ja en amen. Karena janji Tuhan selalu ya dan amin. We moeten daarom leren om met geweld te grijpen, in bezit nemen. Jadi kita harus belajar mengambil semua karunia ini, janjinya dengan penuh kepercayaan yang dari dalam hati kita. En bovennatuurlijk leven. Dan tetap hidup secara supranatural. Met geweld betekent, wat zegt hier, ja, uit je diepste van. Jadi geweld ini maksudnya benar-benar dari hati kita yang paling dalam, benar-benar gimana ya, 100% mau ngambil itu jadi milik kita. Kolossenzen 2 vers 6. Kolose 2 ayat 6. Oké. Nu gij Christus Jezus de Heere aanvaard hebt, wandelt in hem, geworteld, opgebouwd worden in hem,
bevestigd worden in het geloof, zoals u geleerd is, overvloeien in dankzegging. Kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita, karena itu hendaklah hidupmu tetap dalam Dia. Hendaklah kamu berakar dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. We zijn toch nieuwe schepping sinds dat we Christus ontvangen hebben. Kita semua adalah ciptaan yang baru sejak kita sudah menerima Tuhan Yesus. Onze oud leven is vleeselijk. Jadi hidup yang lama kita itu adalah hidup dengan kedagingan. Maar ons nieuwe leven is een bovennatuurlijk leven in de geest. Tapi hidup yang baru itu adalah hidup yang dalam roh. Dat is een leven in het bovennatuurlijke met een bijbelse geloof. Jadi percaya dengan dalam kehidupan secara supranatural yang percaya dalam iman. Wat is bovennatuurlijk? Bovennatuurlijk is iets die onmogelijk is met je eigen kracht, maar met God is alles mogelijk. Jadi hidup secara supranatural itu bahwa secara manusia kita tidak mungkin bisa, tapi dalam Tuhan kita pasti bisa. Dus omdat je bovennatuurlijk leeft, zal je geloof ook verder gaan en kunnen ontvangen. Jadi karena kita sudah hidup secara supranatural di atas kehidupan manusiawi kita, maka kita pasti akan mengalami hal-hal supranatural ini, bisa mempunyainya. Weet je dat je als een kind van God elke dag eigenlijk bovennatuurlijk zou kunnen leven? Tahukah Anda, tahukah kita semua bahwa sebagai anak Tuhan kita bisa hidup setiap hari dengan hal-hal yang supranatural. Daarom zijn we meer dan overwinnaars, zegt het woord. Karena itulah kita lebih dari pemenang, seperti tertulis di Alkitab. En God heeft alles al gegeven aan ons. Karena Tuhan sudah memberikan semuanya buat kita. Dus als besluit zeg ik, grijp het en neem het in bezit wat God allemaal al beloofd heeft in jullie leven. Jadi seperti di Alkitab, mari milikilah semuanya yang Tuhan sudah janjikan itu di dalam hidup kita. Dus eigenlijk geloven, ontvangen, in bezit nemen en erin wandelen. Jadi percayailah, ontvangen, menerimanya dan memilikinya dan berjalan di dalamnya. En we zijn meer dan overwinnaar. Dan kita adalah lebih dari pemenang. Halleluja, God is goed. Haleluya, Tuhan itu baik. Amin, amin, amin. Vieren wat Jezus Christus allemaal gewonnen heeft. Kita mau merayakan, memperingati apa yang sudah Tuhan Yesus sudah menjadi lebih dari pemenang. We gaan avondmaal doen. Kita akan melakukan perjamuan. Het lichaam en bloed van Christus gaan we gedenken. Kita akan memperingati tubuh dan darah Kristus. De volbrachte offer van Jezus Christus voor ons leven. Jadi pengorbanan Tuhan Yesus yang sempurna di hidup kita. Het is dankzij zijn volmaakte offer dat we toegang hebben tot de schatten van de hemel. Berkat pengorbanannya yang sempurna, kita punya jalan untuk bisa masuk terhadap harta keilahian di surga. Alles wat God al voorzien heeft en beloofd is ter beschikking. Semua yang Tuhan sudah sediakan dan janjikan itu sudah menjadi milik kita.
We moeten gewoon erin geloven, Kita hanya harus percaya, ontvangen, menerimanya, in bezit nemen memilikinya, en alles ervaren wat God al voorzien heeft. dan mengalami semua yang sudah Tuhan sediakan. En niets is onmogelijk met Christus. Dan tidak ada yang mustahil di dalam Kristus. Dat is leren met Hem wandelen. Belajar berjalan di dalam Kristus, dengan Kristus. Heer Jezus, dank u voor uw lichaam die geofferd is aan ons. Tuhan Yesus, terima kasih buat tubuhmu yang sudah Engkau korbankan buat kami. Uw lichaam was gebroken voor ons tot redding van ons. Tubuhmu sudah dihancurkan untuk menjadi keselamatan kami. Dank u, Hemelse Vader, voor deze volbrachte offer. Terima kasih Bapa di surga untuk pengorbanan yang sempurna ini. En Jezus zegt, neem dit brood. Dan Yesus berkata, ambillah tubuh roti ini. Gebroken voor u. Diremukan untukmu. Lichaam van Christus. Tubuh Kristus. Dit is het bloed van Jezus Christus. Ini adalah darah Tuhan Yesus. Gevloeid voor ons tot redding, tot reiniging van onze zonden. Yang sudah tercurah untuk menyucikan kita dari dosa-dosa. Dit is een nieuw verbond, het verbond van het bloed. Ini adalah perjanjian yang baru, yang adalah perjanjian darah. Doe dit tot mijn nagedachtenis, zegt Jezus, totdat ik terugkom. Yesus berkata, lakukan ini untuk memperingati sampai saya datang kembali. Bloed van Christus. Darah Yesus. Dank u, Heer Jezus, voor alles wat u gedaan hebt in ons leven. Tuhan Yesus, terima kasih buat semua yang sudah Engkau lakukan di hidup kami. Dank u voor het leven die u gegeven hebt aan ons. Terima kasih buat hidupmu yang sudah Engkau berikan buat kami. Hidup, leven in overvloed en eeuwig leven. Hidup yang penuh kelimpahan dan dalam kekekalan. Dank u voor uw goedheid en uw zegen over ons leven, Heer. Terima kasih untuk kebaikan dan semua berkat-Mu buat hidup kami, Tuhan. Dat we het steeds mogen ervaren, steeds meer, elke dag opnieuw. Biarlah kami bisa mengalaminya tiap hari yang baru lagi, Tuhan. Geef ons de nieuwe passie, nieuwe openbaringen over u, Heer. Berikan kami kerinduan, passion yang baru, pewahyuan yang baru tentang Engkau, Tuhan. En vergeef ons, Heer, als we nog niet zo ver zijn. Dan ampuni kami kalau kami belum sampai sejauh itu, Tuhan. Maar u hebt altijd mooie en goede plannen met ons leven, Heer. Tapi kami tahu Engkau selalu punya rencana yang indah dan yang baru mengenai hidup kami, untuk hidup kami, Tuhan. In de naam van Jezus Christus, onze Heer, onze God, onze Verlosser. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami, penyelamat kami, kekuatan kami. Amen. Amin. Halleluja. Halleluja. Amen. God zegen jullie allen. Amin. Tuhan berkati semua.